Чӑваш Енре чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсемпе кӗрешмелли ҫулталӑк тухтӑрпа уҫӑлса ҫӳре акципе вӗҫленчӗ. Сывлӑха упрас тесен мӗн тумалла, кун пирки тухтӑрсем ырӑ пуҫарӑва хутшӑнакан кашни ҫынна каласа пачӗҫ. Чӑваш Енри Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсемпе нушаланса вилекенсен шучӗ 15% чакнӑ. Пӗчӗк ҫӗнтерӳ тума тухтӑрпа уҫӑлса ҫӳре акци те пулӑшнӑ. Ырӑ пуҫарӑва 2012 ҫулта йӗркелесе янӑ. Иртнӗ ҫултан пуҫласа вара мероприятие эрнесерен ирттерме пуҫланӑ. Акцие студентсенчен пуҫласа аслӑ ӑрури ҫынсем те хутшӑннӑ. Хальхинче те сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем шӑмшака ҫемҫетмелӗх зарядка турӗҫ. Хӗрлӗ тӳремре 40 минут уҫӑлса ҫӳрерӗҫ. Мероприятире ҫынсем тӗрлӗ ыйтусемпе кӑсӑкланчӗҫ. Спортпа туслӑ пулни, диета тытни, эрех-сӑрапа тата чӗлӗмпе иртӗхменни чӗре чирӗсенчен упранине тухтӑрсем тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Ырӑ пуҫарӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Пирӗн сывлӑх пирӗн алӑра. Хамӑр тӑрӑшсан ҫеҫ ҫак пуянлӑха упраса хӑварма пултаратпӑр, терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков.